mi la yir thi̱n mi nyoth jɛ tëëkɛ mi ca jek ɛ bec thi̱n ɛ community dan thi̱n ɛ bec. Ɛn ɛmɛ jɛn luɔt kä min bä kä la video go̱o̱r go̱o̱r jɛ dee experience da ki ŋäc dee min go̱o̱r jɛ ta advice min go̱o̱r dee bɛ kam yɛ dee kɔn la nyuak kɛl. Ce̱t bi ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö kut kä Nuer Zone mi jiɛn kä Gambel wi̱i̱ kä Nuer Zone. Jɔɔc kɛ kɛn kɔn jek riɛk Gambel tɔni ɛ bec ɛlɔ̱ŋ gɛr jur kɔ̱kiɛn. Kä mi ji̱n guic Gambel dhɔr la dhɔran kɔn ni di cɔl i̱ Nuäärä, especially kui̱ Nuäär duun ɔmɔ kɛɛliw ni kä wardan kɛ te pinydɛ. Ɛ jɛn gua̱th in te tik Gambel kɛɛliw thi̱n tin ti jɔɔc kuay lɛ nyuɔth Gambel ɛ Gambel kɛ tek te Nuer Zone tek resource ti ji̱ kɛ thi̱n. Number one, ɣɔk kɔn la no̱o̱ŋ kɔn kɛ wi̱i̱ni kɔn gua̱n la no̱o̱ŋ kɔn kɛ thi̱n te la bi kɔn bä kɔk mi dan a cup tha̱a̱ŋkiɛn kɛ Gambel bi kɛ fɛk la kɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɔk kɔn kɛ nyin nyaŋ wä kɛ tha̱a̱ŋ waran kɔkiɛn. Kɛn nɔk kɔn number la wa kɔk thi̱n ɛ buny in kuac ɛ no̱o̱ŋ kui̱ buny mɛ ɛ number mi di̱t lɔŋ nyuth jɛ a kɛl mi mi luäk kɔn Ethiopia kɛ jɛ lɔŋ kɛ kɔn la kɔk kɔn kɛ. The same thing nɔ bä kä population ni te kä Gambel ni tin jɔɔc i̱ tin ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r te dee diɛn. Ɛn ni kɔ̱kiɛn ciek dee ruth Ethiopia kɔ̱kiɛn ti ciek kä Gambel tin go̱o̱r raan bi raan rɔ ji̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö te raan thi̱n ji̱ kɛ kɛ kui̱ Nuäärä. Mi ji̱n i̱ guic jiɛn te kui̱ Nuäär Zone mɔ kɛɛliw ta̱a̱ jiɛɛr ti thi̱n kɛnɛ ta̱a̱ jiɛɛr ti te kui̱ Anyuak Zone. Ŋuan ta̱a̱ jiɛɛr ti kui̱ Nuäärä. Kä ŋu a ɣöö kɛn ci kɛn a ŋa̱c i̱di gua̱a̱th te Nuäärä thi̱n nɔ a jɛn gua̱a̱th te kɛ resource mi dee raan rɔ pal piny thi̱n dee rɛ dun mi wëë go̱o̱r dee rɛ go̱o̱r thi̱n ci tha̱a̱ŋ kiɛ ria̱ŋ dee kɛ jɔkdan. Min kualɛ ben kua car mi nuŋ nhial kɛ jɛ ɣöö nɛ ala kɔn kɔt kɔn thɔr biɛl kɛ yio̱w ti ŋuan cɛ mi ci kɔn diaal ŋa̱c i̱ ɛ kuɛ tuŋni kä Gambel wä kä kɛ Itaŋ kɔt kɔn yio̱w ti kur ŋuan. Inɔ ji̱n kä Gambel wi̱i̱ kä Larɛ kɔt in yio̱w ti ki̱th kiɛ ki̱th kur bäkɛl, I mean. Inɔ bä wä kɛ wä kä Jɔkɔ wä ni kä Nyin Nyaŋ wä ni kä Matar, which is yio̱w ti kɔn kɔn kɛ tɛ this time kɛ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti nyuth jɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni. Naŋ raan yio̱w ti jɔc i̱ naŋ yio̱w yaŋ kä ji̱ mi kɛ yɛn i̱ da̱ŋ rɛw kɛn i̱ diɔ̱k kɛn i̱ ŋuan derɛ yio̱w yaŋ dhil cop. Ala danɔ reason lar jɛ nɔ kɛ jɛ ɣöö naŋ kɔn yio̱w ti ŋuan. Min ku kɔn mi lɛ nuŋ riɛk kɛ jɛ ɣöö kɔn ni la Nuääri ti ci kɔn mat kä kɛl. Kä dee lar kɔn ni ci riɛk kumɛ kä dan in ruac kɔn cek min jɔc i̱ te kɔn a gatdan mi te kuäärä cek ŋi̱i̱c kɔn ni Doctor Gatluak Ruɔ̱n ni jɛn a min gur Almithu. Ci jɛn tekɛ problem a kä ciɛ ram in tekɛ in kä wi̱c in kä tɔn tekɛ riɛk ɔ. Ala riɛk ɛmɛ tekɛ kɔn i̱ tin kut tin go̱o̱r gua̱n in te wä kɔn thi̱n. Mi ji̱n guic kɔn bär ala bär ci ɣöö cikɛ dee kɔt kɛ yio̱w ti cɛ yio̱w ɛ tɔ̱. But kɛn tekɛ ruli ti go̱o̱r kɛn mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk bi na cuɔ̱ŋ bi na rɔ kap cuɔ̱ŋ ba ta̱a̱ŋ ci tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r ba guic. Nɛmɛ kä kɔn ci kɔn mal cuŋ mi ca na jiök can cuɔ̱ŋ bɛ jɔɔc ji̱ di bi te tha̱a̱ŋ nath bi jiɛn kui̱c mi ti kɛn ni mi lat kɛ mɔ ci ɛ gua̱a̱dɛ. Ɛn nɛmɛ walɛ jɛn ci kɔn moc riɛk ɔ a jɛn jak nɛ kɔn ti ŋuan manä kɔn ti ŋuan nyiee manä kɔn gaat kɔn ti ŋuan jak kɛ di. Riɛŋ kɛn buny walɛ kɛ ko̱ thɔr biɛli kɛ yio̱w ti ŋuan nyuth jɛ ca dee kɔt kɛn yio̱w ti ci yio̱w tɔ̱. Kɛ mi ji̱n kui̱ jiɛ kɛn kilometer tin kɔt kɛ mi ji̱n duec jiɛ kɛ yio̱w tin in ca rial kä system kumɛ kä. Ɛ ɣöö ta̱a̱ dee kɔn thur bil kilometer naŋ ni dee kɔn yio̱w naŋ ni ci yio̱w tin thuk kɔn kɛ cikɛ pär kɛ kilometer tin ca rial kä. Tin te wi̱i̱ te distance ni kɔn wi̱i̱ni kɔn thi̱n tin dee yio̱w tɔ̱ kulɛ kɔt thi̱n ni ca rial kä kumɛ mi la kumɛ Ethiopia wänɛ kä Gambel. Nyuthɛ jɛ di bel kɔn fä kilometer ni naŋ päl ram wä kä Itaŋ te ram wä kä Matar a ci kɔn kot kap cuɔ̱ŋ ni naŋ rɔw. Ala puɔ̱ny ji̱ thɔr biɛli tin gɛr kɛ thɔr biɛli te tekɛ thɔr biɛli tin kua kɔl a gɛr. Dee kɛ tekɛ rin mi dee kɛ naŋ a ji̱ di ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. The reason why ɛn täämɛ kɛn thɔr biɛli ti tekɛ Gambel ti la nyi service ti jäl kɛ na wɛn a kä wardan ni kɛn gua̱th kɔ̱kiɛn. Ti ŋuan ni population diɛn lɔ̱ŋ kɛ nyiŋ Nuäär Zone. Kɛ kɛn ŋuan kɛn alɔŋ tɔ tin ci thɔr biɛl liar rɔ riet thi̱n mi ci ni guic ci thɔr biɛl a nyuak dun cikɛ ŋuan alɔŋ more than ci kɛn wɛl dee cop tin jäl in one day. But tin jiɛn te kä Gambel wä kɛ Nuäär Zone bal kɛ more than 10 car, which is bal kɛ thɔr biɛl da̱ŋ wɛl a wä nhiam. Ti jäl kɛ cäŋ kɛl kɛn i̱ ti kut thi̱n tɔ kɛ more than i̱ ti ŋuan ti kɔt kɛ yio̱w ti yio̱w tɔ. Kä kuac lar ni wä kɔn a kɔr ca thär kɛ mi ŋi̱c kɛ mi dee kɔn fek di rial kä kɛ kɔn i̱ tit. Di lar ruac ɛmɛ min jak kɔn kä ɣöö bi jɔɔc walɛ i̱ bi kɔn tekɛ cuɔ̱c mi di̱t thi̱n ri kä thɔrbiɛli banɛ yio̱w ti ŋuan kɛnɛ banɛ kɛ pay ku kɔn kɛ la ka̱m buny. Ɛ riɛk te kä kɔn kɔn in di kötön kɛ thɔrbiɛli. Ɛ mi kɛ ji̱ thɔrbiɛli canɛ kön mi rɛ kap cuɔ̱ŋ bɛ kɛ today ti. Mi ci na nyuur dhuri kɔn, ci na nyuur kä wara ni kɔn, a nyuur Gambɛl thara mi jiɛn mu kä wara kä thara mi bä kä Gambɛl dan. Ala thɔrbiɛli di yio̱w kiɛn dɛ kɛ yuɔth piny. A bikɛ loc ni kä system ŋäc kɔn. Rɛw de ca wä kan in thilɛ wä mal. Kɛ thok thilɛ wä mal. Kuäli ni wä nɛ. Ta̱a̱ jal kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö ɛn kumi mi jɔc naŋ na tämɛ. Ɛ kumi mi ca pay. Ɛ kɛn deni ti naŋ na ca kɛ pay ɛ kumɛ already. Tekɛ yio̱w ti ci kumɛ ka̱m kɛ. Ti jek raan ɛ salary deni ciɛŋ kɛ pay. Cɛ päk kɛ ɣöö di cɛ rɔ nhɔk bɛ wi̱c bɛ gaŋ. Ɣöö gaŋ ɛ wi̱c. Thilɛ expectation ni diɛn mi ti kui̱c mi gɛɛr mi ca ka̱m ji̱ ɛ kumɛ. Mi dee rɛ nyɔk go̱o̱r kui̱c mi. At least ɛ kumɛ ci tekɛ car ɣöö pɛ kɛ ɣöö bɛ nyɔk ɛ muɔ̱c mi dɔ̱diɛn. Ɛ ci ma ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ go̱o̱r kä ram min gaŋ. Kä ni ruac ɛmɛ kɛ ɣöö ni di ŋuan cikɛ confuse lat kɛn kɛn federal naŋ kɔn thɔrbiɛli kua kɔn a jabu kɛ kɛn kua na la cost tɔ naŋ yio̱w ŋuan kɔn kɛ kui̱diɛn. Ɛ mi tuɔɔk ɛnɔ kɛn ɛmɛ kä system kä kumɛ thilɛ jɛ. Ɛn ram mi dec kɛɛliw, whether ɛ federal, whether ɛ Makalaka, whether ɛ police. Mi nhiam kɛ ɣöö cɛ rɔ submit bɛ wec bɛ gaŋ. Ɛ cɛ lar ba dic mi nhiam bɛ tek mi bi kumɛ ka̱m jɛ. Käm kum jɛn ɛmɔ kɛ ɣöö jɛn bɛ wec bɛ dhil gaŋ. Ɛ ɣöö tëë mi bɛ spɛk bɛ wec jɛ kä ram min kuël ɛ gaŋ thilɛ jɛ. Ɛn mi ci moc jɛ mi̱eth la ji̱n ɛ käm ni jɛ duɔ̱ɔ̱r ja̱ŋ canɛ mɛ cam kɛɛl ɛ jɛn in jek dec duɔ̱ɔ̱r kä ji̱n ɔm ji̱ ran wec ɛn nyuul a civil. Thilɛ dec thilɛ jɛ luaŋ dɛr ji̱ civil jiök i̱ muɔcä nɛ mɛ kɛ buɔ̱m cɛ dee tuɔk. Kä system kä kumɛ ɛmɛn gua̱th ni kɔ̱kiɛn. Ɛn walɛ te mi ci kɔn ku lat i̱ nɛ kɔn tin la ni di köt yur kɛn yio̱w piny ko ba a jebu. Kä dee lar di duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ a duɔ̱ɔ̱p mi ci buɔ̱ny ɛn ci buny kulɛ jek ɣöö bi kulɛ riaŋ kɛ kɔran ko ci kɛn kulɛ kan jɔw di̱ny. Kä kɛ go̱o̱ri kɔn bi duŋdiɛn kulɛ päl kä bi a wä ŋa̱c duŋ thɔrbiɛli i̱ ci duŋdiɛn moc kɔn riɛk ɔ a kui̱dan kɛ rɔ kɛ thop kɔn yio̱w kɛ tet. Canɛ kɔn mɛn kap cuɔ̱ŋ bi kɔn loc kä system go̱o̱ri kɔn. Kä mi moc kɔn riɛk kɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔn ma duɔ̱ɔ̱r. Kä dee ku lar i̱ dämaar mɔ kiɛ nyimaar mɔ ca pen i̱ ji̱ jal kɛ dɔ̱ŋ di ri jal di rɔ kä warda di luny Gambɛl di wänɛ kä di wänɛ kä gɔaa pa̱ny mɛ jäl mɔ dɔ̱ŋ ti cuɛ cuɛn ku ti jäl i̱ pa̱ny. But the first thing canɛ mi ci dhɔran bi näk canɛ ja guɛcɛ. Ɛn ɛmɛn tämɛ cɛ dhɔran cɛ thär already. Kodi cäŋ ram mi kui̱ yio̱kɛ dɔ̱ŋ dee dun mi tɔt wurä kä kam mɔ thuk yio̱w thɔl biɛlɛ a känɛ mi känɛ min guicɛ bi go̱r känɛ la. Especially tekɛ kɛmni dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ a dɔ̱ŋ mar kɛ ni te wi̱c kä Gambɛl in gua̱dan dɔ̱ŋ raan jiɛn kä kɛmni tin te piny Nuäär zun dan bɛ go̱r bɛ bi ruac kɛ wat dee thiak kɛ ɣöm di̱ŋ moc kɛ ran mi dɔ̱ŋ dee lɔ rɔm dee lɔ kam gaat kɛ ko̱ŋ i̱ kɔn wecɛ dak kɛ te di gaat kɛ lɔ moc ran mi dɔ̱ŋ dee kɔk kɛ kuän. Ɛ rial ba kulɛ kam jɛ mɔ wat inɔ mɔ ɛ jɛn bi kulɛ nyɛ kɔth thurbil, which is in te cɛ naŋ kä Qatar känɛ in gɔɔy. Kä mi ti köt piny in tämɛ derɛ jɔc derɛ gɔaa. Ku mi ca bä kam yidi ki̱ni diɔk dɔ̱ŋ derɛ ku da̱ŋ rɔw kiɛ ku diɔk cu kat. Dee ki̱ni da̱ŋ rɔw tek wi̱c dee kɛ duɔth dee kɛ kɔk cual dee gaat kɛ wä ti kɛ jɛ. Kä dee lar i̱ reason in jɔc i̱ ber köt kɛ yio̱w in tiɛni ɣöö kɛn tekɛ mat. Bar mi ci buɔ̱ny lar thurbil ba köt kɛ ku diɔk kä cɛ di kä ŋa̱c kɛ jɛn wun thurbil kɔt jɛ kuɔr ci bar a nhɔk i̱ bɛ kur rɔw thi̱n. Kä tiek bär ci ma ya dol kumɛ puɔ̱ny kööni kärɔ la lar kɛn ci ni yio̱w ti thöp. Mi ci buɔ̱ny dee kuɔk thi̱n ba jiök ci ni wä. La buɔ̱ny a guic i̱ fik ca lar kumɛ jɛn cäŋ ni ɣöö di. Bi nɛy ti bikɛ kɔt kɛ kɛn fek a lar a jɛn ni nin bär tämɛni. Ca yuk kɛn cak rɛp ɛ cäŋ ni mëë ku kɔn gaak kɛ kɛ kä te kɔn gaak mɔm cɛ tämɛ ca köt thɔr biɛli tin ca rɛp ŋuɔ̱t mi tɛɛ piny kɛ ta̱a̱ wal. Ba ri thin rɛp kɛ yuk kɔn ɣä kɔn Nuääri ca kɔn cɛ kɛ kɔn ɛ ti thil mat duɔ̱ɔ̱rä ti ci kɔn duɔ̱ɔ̱rä mat gua̱a̱ kɛl ti guic kɔn ɣä bi kumɛ kɔn ku lo̱c jiök i̱ banɛ mi lɛl ɛn kumɛ mi guic kɔn ɛmɔ kumɛ ram ni ciek ji̱. Ala kumɛ tekɛ fek mi cɛ rial kä mi nyoth ji̱ ram ɛn kuël ɛ gaŋ ɛn kuël te wi̱i̱du ti kɛ cuɔ̱ɔ̱r mi dit lam. Ni ti ŋuan lar kɔn kumɛ, kumɛ, kumɛ. Tɛm bɛl kɔn ŋa lɔrun, bɛl kɔn ŋa, bɛl kɔn ŋa, bɛl kɔn ŋa. Kini nyal bɛl kɔn tɔ. Cikɛ bi mal ben kɛ pɛth ɛ ba riɛk ci kɔn ŋɔŋ ba bi thuk kɛ. A lar yɛ kɛ thuɔk. Bikɛ let. Reason bikɛ let kɛ kɛn tekɛ let kɛ kɛn let kɛn kɛ. A mäni in thɔr biɛlɛ kɔ tɔ tekɛ kuar ti jɔɔc ti pinydiɛn. Ti käp kɛ. Ti la ci transport la ŋic kɔn ti. Ni tɔ tekɛ piny kɛ kɛn in te thɔr biɛlɛ pinydiɛn. Cikɛ bi mal ben bɔni, ɛ bi kɛn bi mal jɔɔc ba bɔn thɔr biɛl bi jiök i̱ ŋuk i̱ yio̱w. Cɛ bi tuɔɔk. Bikɛ jäny, ciɛ mɛ jäny kɛ mɔ. Ci kɔn kɔtɔ more than 2 month kä Gambɛl. Ti jäl kɔn kam warani, kɔn kä Nuäär zone. Ti ŋut ɛ ɛn köt can lɛli, can yuth piny, ŋut ɛ wä mi riep kɛn jɛ. Deni diw thilɛ wä kua̱r. Ka thi̱n ɛ kua̱r. Ka kä muktab kiɛn lät kɛ. But ɛ ɣöö di ca ŋa̱c ji̱ kɔn i̱ tin kuti ci kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋdan ci kɔn ɛ ŋäc. Kä lat i̱ diet ɛmɛ ko kɔn i̱ tin ko canɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan ŋa̱c. Cuɔ̱ɔ̱ŋdan ɛ ɣöö ni ɛ ɣöö kɛn ji̱ thɔr biɛl mi ca lar ca yio̱w rɛp ɛ kɛn. Ɛ kac kɛn kac i̱ tin kɛn i̱ ti kua kɔn a jäbu. No. Canɛ kot kap cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi wä kɔn kot kap cuɔ̱ŋ, ɛn kot thɔr bi, ɛn ji̱ thɔr biɛli ko ŋäc kɛn ɛ reason kuk lɛ, kuk kɛn thɔr biɛli kɔk kɛ jɛ, a wä bi kɛn a kut ba nan kɔn ko kɛn ba yio̱w lɛ jek thin kɛn. Ci kɛn a bä nhɔk, mi wä kɔn te today, ci kɛn a bä nhɔk i̱ bi thɔr biɛli te piny ba ni da̱ŋ rɛw ba kɛn ca yio̱w yuth piny, bi kɛn yio̱w bi yuth piny. Which is, kä riɛn mi jɛ riɛn dee mathin nyɔk. Riɛn rɛw dee wu, canɛ ni tin la wä guɛl kɛ duɔ̱ɔ̱r, canɛ kɛ gak raar. Tɛm ram la wä lar ɛn ɛmɛ, a kualɛ lɛ ni, a kualɛ, kɛn ti kɛn yar kɔn tɛm kä kɔn, kɛn kua dhɔr ri ŋa̱r ŋa̱r. Kɛ lar jɛ gua wu, ram wä lar guɛl kɛ kɔn, dee kɔn mɔ kɛ ŋuɛni, ti ti jɔc dee assessment dee kɛ lat wi̱i̱ thɔr biɛl mɛ nan guɛl a kut nathɛ. Mi ca jek ni ti guɛl na ti lar wu kɛ ni, ti jɛ ni ki̱th ni ma kɔth ti bi kok guic jɛ cɛ ku thuŋ läŋ ki̱th mɔ. Dee kɔn mɔ ŋuɛni kɛ rɛy kɛ bɛl gua̱dan, dee jɔc dee wä cuɔ̱ŋ wi̱i̱ thɔr biɛl. Pal ni ti ni la wi̱i̱ yal. Ku wi̱i̱ yal mɔ thaŋ ŋuan cik mat kɛ buny. Ku guic kɛn bikɛ survive thin. But dee kɔn mɔ ŋuɛni kɔ kiɛn, dee jɔc dee kɔn kɛ, dee ran ŋuɛni rap, wi̱i̱ muɔl a kur blan tier kɛ duŋ dhɔrun. Mi te ŋuɛni gɔw cop kɛ diɔk kiɛ ŋuan kiɛ dhiec, dee ka wi̱i̱ thɔr biɛl, dee assessment ni thop. Mi a jek jɛn köt, ŋot a jɛn the same köt in kön a dee kɛn a jek luɔc cäŋ. Ɛn ɛmɔ derɛ gɔaa kɛ kɔn. Especially youth Gambɛl. Kä ɛnɔ, kɛn dɔ̱ŋ dee mathin, kɛn jɛn car in dɔ̱ŋ dee mathin, lar yi mi nan bi ben kä live video kɛ kui̱ dee wu, lar ni kɔn wu. Mɛ jak kä thɔr biɛl kä di̱t ɔ, ciɛ kui̱ kumɛ kä, kä ciɛ kui̱ ŋu kä a kui̱dan. Kɛ ɣöö kɔn, ci kɔn a go̱r banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan ŋic. Ku kɔn la bɛl kumɛ, rɛy kä mi ci kumɛ kɔn kam cuɔ̱ŋ thi̱n lat lɛt kun, kɛnɛ mɛn dee yɛn a guic ɔ, ku kɔn kumɛ lɛ nyɔk bil thi̱n. Ɛn kumɛ ram mi cik ji̱. A ji̱n bi decision make ji̱n nɔnɛ mɛ ciɛn a bɛl lɛl ɛnɛ. Mɔ kɔn lar kɔn ci nɛ bi kɔt kɛ yio̱w tɔ̱. Ca kɔn bi puɔth dhuri kɔn, ca ji̱ bi puɔth kɛ näk war a du ber kä Gambɛl, kɛ yio̱w ti mi ci bi kɔt. Mi kin i̱ car ji̱n bi wä. The same thing, mi kin i̱ car ji̱n bi jiɛn Gambɛl wa kä war a dä, ɛn ta̱ thi̱n ɔ. Ca ji̱ bi wä cɔl dhɔr kɛ New Land ki kɛ dal koc gua ti thi̱n ɔ bi wä kɔt thur bil. Lakin i̱ lar ji̱. Which is problem mi tɛk kɔn. Kɛ kɔn, ci kɔn a go̱r banɛ mi la duɔ̱ɔ̱r banɛ kɔr kɔn ŋa̱c, banɛ kulɛ bɛlɛ ni kɔkiɛn. Kä dee lar yɛ ɣöö, a kɔn ci bɛl kumɛ, kɔn i̱ ti, canɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan ŋic. Kɛ ci kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋdan ŋic, a jɛn bi kulɛ gɔaa kɛ ŋɔk. Ɛn kɔn, thank you. A jɛn mi tɔt ɛmɔ ni mat yɛm.